Nos di Kuerpo Polisial Kòrsou ke pidi pueblo di Kòrsou su atenshon pa lo siguiente. Nos ke hala atenshon di tur televidentenan ku e siguiente video ta kontené imágennan i audio gráfiko ku por ta basta fuerte. E video no ta apto pa menornan di edat òf mester ta bou di supervishon di un adulto. Alabes, nos di Kuerpo Polisial Kòrsou ke hasi uso di e oportunidat pa pidi pueblo di Kòrsou su yudansa pa solushoná e kaso lamentabel aki. Riba diesshete di sèptèmber 2017, alrededor di sinkor di meinta sentral di polis a risibí un yamada di un señora di edat avansá. E señora a duna di konosé ku e ta biba na Seru Machu 52 i ku lo mester tin algun persona deskonosí ta tira piedra riba su kas. Tin hende ta tira piedra riba mi kas awor aki na Zuid. No, lus a paga, prome lus a paga, a keda suku suku, despues mi a sende flashlight, awor awor mi ta sende piedra duru ta kai riba kas. Ah, subi, ah, ata glas ta kibra, tu kos ta kibra aki den, nan ta bati mi por, tu kos ta kibra. Ay, Dios yuda. Glas ta kibra, tu kos ta kibra. E tin skopet den man ta kana kuné, e ta un hòmber delegá, un tiki haltu, e tin pechi bistí. E señora a bisa polis ku el a grita e sospechoso bisando esaki ku e ta bai yama polis p'e. Tambe e señora a indiká na polis ku e sospechoso ta haltu, delegá i ku e tin un pechi bistí. E kurpa sin bida di e señor a wòrdu hañá den su kas. E señora a pèrdè su bida a konsekuensia di un akto kriminal. E señora a keda indiká komo Cecilia Ignacia Alexander di 81 aña di edat. Señora Alexander tabata ta un hende ku ta gusta tur loke tin di haber ku kushiná. Prinsipalmente trahamentu di kos dushi tabata ta su pashon. Den bario señora Alexander ta konosí komo un persona trankil i trahador. E tabata hopi stimá den bario. For di investigashon polisial ta haña di konosé ku entre sinkor i seis or di meinta un òf mas persona lo mester tabata ta den bisindario i òf den kas di señora Alexander. Ken por tin informashon di loke a pasa riba diesshete sèptèmber 2017 kaminda señora Cecilia Ignacia Alexander a pèrdè su bida? Abo sa ta ken ta responsabel pa e akto tristu i inakseptabel aki? Ministerio Públiko a pone 10,000 florin disponibel komo rekompensa pa e persona ku por yuda nos ku e tep di oro. E number di telefòn ku bo tin ku yama ta ocho seis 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 dos dos dos. Tambe bo por yama e number di polis nuebe diesshete ku ta bintikuater ora pa dia disponibel. Si bo ke keda anónimo, bo por yama unu sero ocho.